padi masak di lereng gunung. Sayo maradai bakata bang, padi nan masak takkan najuo. Kamano badan den kabat tenggang, tiado kawan kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang Tiko kata bang sayo kini lah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dahan tapaso paruanan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang membubuang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacando buruang badan acu taman nuang anta apopanya bapak manong sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau badarai tangi ko sambil menyamuang jangan ditanya di tujuan kama kaki malangkah menyipatkan sungguh kaki dah indah tentuara pangana kasawan tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malenga santano baitu nasib indah dan tarui mangalo biar kato jawa tasisnya sapeda tarui dan kayu tarui bajuang dari sebuah ke sebuah untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil paluang. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kini lah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Sayo maradai bakata bang padi nan masak takkan ajuo. Kamano badan den kabat tenggang, tiado kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kini lah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapaso paruanan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.